Helo, Mathematais yn ydych chi'n cael problemau yn gwylio fideos tu fewn i'r ysgol? Mae dau rheswm am hyn. Un, falle bod y we lawr neu'r rheswm arall ac y rheswm sy'n digwydd i fi trwy'r amser, mae'r fideos yn mynd mewn i safe mode am ddim rheswm o gwbl. Nawr, beth gorau i wneud os mae hwn yn digwydd yw lawrlwytho y fideo o flaen llaw. Nawr, mae Mr Geraint Powell wedi dangos ni un dull o'r blaen drwy defnyddio CC Converter, ond mae hwn siŵr o fod yn dull mwy hawdd. Okay, a dyna pam mae yn llawer fwy hawdd na'r dull arall. Nawr, beth mae angen chi wneud yw edrych ar y bar cyfeiriad fan hyn, rhoi'ch cursor chi cyn y gair YouTube, a just delay pob peth sydd yn dod cyn YouTube. Wedyn, tipio mewn SS, a wedyn gwasgu Enter. Digon hawdd hyd yn hyn. Nawr, mae'n agor fyny Save from Net, ac wedyn beth mae angen i ni wneud, chi'n gallu gweld fan hyn, mae'r fideo fan hyn, ac beth mae angen i wneud, beth mae angen chi gwasgu install, peidiwch gwasgu unrhyw beth o gwbl, na gyd sy'n angen chi'n wneud yw clicio fan hyn, MP4, gallwch chi newid y fformat os ych chi se, ond fydden ni wastad yn gwneud yr un ar ansawdd gorau, sef 720 yn yr chlysur hyn. Clicio hwnna, a beth sy'n digwydd nawr, mae'r fideo yn lawrlwytho. Nawr, dwi'n mynd i open when done, jyst i ddangos i chi tystiolaeth bod y fideo wedi lawrlwytho a bod y fideo yn gweithio. Nawr, mae'n cymryd cwbl o eiliadau i fi gartre fan hyn. Falle bydd yn cymryd fwy i chi dibynnu ar eich cyflymder rhyngrwyd, ond mae'r cyfrifiadur yn eitha araf gyda fi fan hyn. Nawr, chi'n gallu gweld mae lan a mae'r fideo yn chwarae gyda dim problem o gwbl. Nawr, os mae gyda chi unrhyw cwestiwn o gwbl, gallwch chi e-bostio fi yn yr ysgol, cyfeiriad e-bost ydy mm@glantaf.cardiff.sch.uk, ac os mae gyda chi unrhyw tips neu falle i chi sy'n rhannu gyda pob un, falle gallwch chi cael gair gyda fi hefyd. Diolch yn fawr.